lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. S ccbaḥa n tjeɣlin-agi n wesɣar, ad nebdut tadwilt-nneɣ n wass-agi. Akka tettwalim d ṭṭabla n wesɣar, tijeɣlin n wesɣar, ttawint ɣer ccbaḥa n zik-nni. Ilmend n wayagi, nesnubget-d beddemma Mass Ḥemmic Sɛidi. Azul fell-ak a Ḥemmic. Azul, azul fell-am, azul i yimsebriden irkelli i ɣ-d-yettmuqulen. Tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nni-inu ass-agi. Tanemmirt daɣen, am d-iniɣ tanemmirt i kemmini imi d-tɛerḍeḍ ar dagi ɣur-m, ar tedwilt-agi-inem, Tamaziɣt Musawi. Tanemmirt. Uqbel kan ad nebdu tadwilt-nneɣ n wass-agi, ad rreɣ tajmilt i Massa Zekri Nadia, neɣ ad tt-snemmreɣ aṭas, aṭas, imi ɣ-teldi tiwwura ass-agi, le jardin du thé, dagi di taddart Iwaquran, imi anaẓur d wagi kan i d amkan i yecbeḥ ad yili deg-s. Neɣ akka, a Ḥemmic? D amkan lɛali, ula nekk ad s-iniɣ tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tɛerḍeḍ ar dagi, yecbeḥ umḍiq-agi mliḥ, surtout i lecɣal-agi n wesɣar, asɣar deg wesɣar. Yezga-d swaswa. Swaswa kan, ɣas ma akken d-nenna yakan, wagi d amkan kan n tlawin, ilmend kan n tedwilt-nneɣ n wass-agi, teǧǧa-yaɣ Nadia Zekri, tenna-k melmi d-iwiḍ inebgi, lɛeslama-s i tedwilin n tmaziɣt Musawi, ad as-iniɣ tanemmirt s tussda. Ad d-nebdu si tjeɣlin-agi, a Ḥemmic, melmi k-d-tusa tekti tikkelt tamenzut i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer ṣṣenɛa-agi n lejdud? Tanemmirt-im. Tikti, ccɣel-agi sɛiɣ-t d aqdim, mi d acu i t-id-yerran ussan-agi, i t-id-yerran yennayer. Xemmen warraw-iw xemmasen-iyi-sen seksu s tjeɣlin-agi n wuzzal. Après, asmi nnudan ɣef tjeɣlin-nni n wesɣar tiqdimin i d-yeǧǧa jeddi irkelli, ufan-tent rẓent. Après, dinna iɣaḍ-iyi lḥal. Ẓriɣ belli ssneɣ ad xedmeɣ tijɣlin-agi. Nniɣ-as ahaw kan tura ad iɛeddi akkagi, ad iɛeddi. Suref-iyi a Ḥemmic, txedmeḍ yakan neɣ teẓriḍ? Xedmeɣ. Safi tesɛiḍ déjà. Ẓriɣ, ẓriɣ zemreɣ ad tent-id-xedmeɣ. Umbeɛd-nni, nniɣ-am si yennayer-nni ar dagi, après yuɣal-iyi d aɣilif, kumaṣiɣ imar-nni nǧar, mačči d yiwet tura, seg imaren ar dagi, mačči d yiwet i d-xemmeɣ, mačči d yiwet i zenzeɣ. Mi lmiti-agi, wwiɣ-t-id ar Xali Ḥmed. Lmiti-agi, aḥric ameqqran irkelli mi meẓẓiyeɣ, wwiɣ-t-id ar Xali Ḥmed, ixeddem. D gma-s n yemma-k, neɣ? D ɛemmi-s, d ɛemmi-s n yemma. D gma-s n jeddi Akli, ad ten-yerḥem Rebbi irkelli. Akk d Dadda Muḥend Usɛid, ulac wi t-nessin ara daɣen. Baba-s n xalti Faḍma. Baba-s n Nana Faḍma daɣen ixeddem lecɣal-agi mliḥ mliḥ. Ataya amek i i k-d-tusa tekti, d-tusa tekti n ccɣel-agi. Ata nettwali d lfen deg-sent, a Ḥemmic, atan weznent akken lɛali. Ma ulac uɣilif, acḥal yiwet n tejɣelt, a Ḥemmic? Tijɣlin-agi znuzuɣ-tent 50000 i yiwet. 50000 i yiwet. Tura win aɣ-d-isellen akkagi, win yessnen ccɣel-agi yeẓra balak ssuma-is neɣ testahel akteṛ. Mi win ur nessin ara ccɣel-agi, kini ɣlayet. Ɣlayet. Après, wwiɣ-d, dimi d-wwiɣ tigad-agi. Tagi d tirbulat. Tagi d tirbulat, ɣur-neɣ nekkni presque ur ttnuzunt ara. Mi tagi ceggɛen-itt-id si Marikan, tesqam-d ar dagi 500000. Tirbulat n Marikan. 500000. Par rapport, ad d-nini, par rapport à tagi 50000, tagi tirbulat 500000, donc ur ɣlayet ara. Par rapport ar uxeddim-nsent, yerna xeddmeɣ-tent nekkini, tigad-agi d tijɣlin n lmakla. Mi nekkini ɣur-i, ma qqimeɣ s uxeddim, ur ttwaliɣ ara d tijɣelt n lmakla, ttwaliɣ-tt d lḥaǧa d lfen yersen akkagi, xeddmeɣ-tt seg wul i tt-xeddmeɣ. Après, nekkini ar ɣur-i dépassé 50000, mi d imdanen i sent-ixemmen ssuma-agi 50000, après znuzuɣ-tent akkenni. Mi ara teččeḍ s tagi, a Ḥemmic, dɣa ma teččeḍ akka seksu, ad tḥulfeḍ iman-ik d tidet akka d aqbayli, neɣ xaṭi? Bien sûr, la différence tameqqrant. Ma teččeḍ s tagi, neɣ teččeḍ s tejɣelt n wuzzal. D'ailleurs, aqedduḥ n seksu, aqedduḥ ideqqi, ideqqi neɣ n wesɣar. Ad s-ternuḍ tijɣelt n wesɣar, dɣa seksu, ma terniḍ-as tifelfelt taweɛrant. Ma nekkini dérange-iyi tejɣelt-nni n wuzzal, tesɛa ṣṣda, tesɛa les matières, balak actuellement akkagi, balak ur ẓriɣ s wacu tt-id-xedmen. D tidet, ur telhi wara i tezmert. Ur telhi wara i tezmert par rapport ar wesɣar. Ma teččeḍ, ur yeɛdil ara ma teččeḍ s tin n wuzzal neɣ teččiḍ s tagi n wesɣar. S tagi, d tidet. I tiḍebsiyin akka daɣen, tenniḍ-d a Ḥemmic txeddmeḍ tifelwin. Xeddmeɣ, mi tura mazal ur ndim ara, mi imar-nni llan dduzan, la le tour-nni, tura ixeṣṣer winna, mazal ur, ar tura akkagi mazal ur d-jmiɛeɣ ara akk dduzan isi ad neskulti tijɣlin-agi neɣ tiqedḥin n wesɣar, imehrazen, txeddmeḍ amehraz? Imehrazen, kullec, ayen yettwaxdamen akk s wesɣar, azduzen, ayen yettwaxdamen akk s wesɣar akk, xeddmeɣ-t-id. Nniɣ-am, actuellement mazal ur d-lḥiqen ara akk dduzan-nni akka i tzemreḍ ad txedmeḍ taqedduḥt, xaṭer ilaq Asmi ara d-leḥqen, ncallah ad d-nuɣal ɣur-k tikkelt nniḍen. L'atelier direct. Ncallah, ma yebɣa uḥnin. Ad twaliɣ dagi asɣar i s txeddmeḍ, Ḥmic, ay adra tesɛiḍ akka asɣar spécial, neɣ? Ufiɣ-d, bien sûr, ufiɣ-d xeddmen s uzemmur. Nekkni dagi ur nesɛi wara vraiment asɣar i uskulti. Mais rien n'empêche, ufiɣ-d xeddmen s uzemmur. Azemmur i qqaren d lɛali-t, i yesṭṭfen, tazmert n tzemmurt. Yerna zeddig, tazemmurt. Yesɛa tazmert yerna. Tazemmurt nettat akk i d ṣṣeḥḥa dagi ɣur-neɣ. Mačči kan d asɣar i s-tettak, tettak-d azemmur. Azemmur, nettdaray ddaw-as. Nettdaray ddaw-as. Nessaram tazmert-is. Aṭas, tazemmurt, ayen i s-nerra n lxir, d le symbole n teqbaylit, ayen i s-nerra n lxir drus, tazemmurt. D tidet, d azamul, d azamul n teqbaylit tzemmurt. Nɛam, baɛd-nni ufiɣ-d neǧren s-yes, neǧren s-yes, ula nekk ḍefreɣ akkenni, neǧreɣ s-yes, d asɣar lɛali. Ḥemmic, daɣen bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, ay adra, acḥal akka i tettɣimiḍ deg yiwet n tejɣelt, neɣ? Ttɛeṭṭileɣ deg-s, nniɣ-am lxaṭer-nni mačči d ccɣel, mačči wet ɛeddi. Mačči wet ɛeddi. D'ailleurs, ad tesɛuḍ akkagi ad d-tiniḍ lluzin i tt-ixedmen. I tt-ixedmen, d tidet. Ad ddmeḍ tlata, rebɛa, akkagi, presque d yiwen lmul. Yiwen, yan neǧren-t akken lɛali. Yan neǧren-t akken lɛali, feṣṣlen-t akken lɛali daɣen. Ttɣimiɣ, ttɛeṭṭileɣ deg-s, ttɣimiɣ tijɣelt. Yerna d axeddam. Mačči wagi d axeddim-iw, d axeddam anda nniḍen, donc ma d-ffɣeɣ akkagi, je profite l'occasion, neǧreɣ akka, ttɣimiɣ yumayen, 3 ayyam, bac ad saliɣ tijɣelt, vraiment tekfa. Yelha, ilaq ciṭ n leɛḍil akken ad tessufɣeḍ lḥaǧa lɛali. Bien sûr, bien sûr. D acu daɣen, atan ttwaliɣ dagi tirbulat, Ḥemmic? Tirbulat-agi nniɣ-am-d seg lina. Tirbulat-agi wwiɣ-tt-id bac akken ad d-beggneɣ belli nekkni nxeddem tirbulat akka. Tirbulat-agi daɣen i wwiɣ-tt-id. Balak nekkni d imezwura ar tirbulat. Balak d Imaziɣen i d imezwura ar tirbulat. Mi neqqim kan akken deg-s ar ass-a n wussan, neqqim kan akkagi, nxeddem-itt s usɣar uzemmur, ad tfeṣṣel akkagi. Mi timura n leɛlam nniḍen, dimarint akka, ttendimari akka, mi ur qqimen ara kan akken, muqel amek tt-id-suffɣen. Xemmen-as anisi s ttnaḍar, xemmen-as laser, ddan wallalen-agi, atraren-agi, ddan yid-sen. Ata amek tt-id-suffɣen. Tagi tesqam-iyi-d ar dagi, nniɣ-am-d seg dinna, 500 alef i d-tesqam ar dagi. Ata. Kini walbeɛḍ tirbulat. Mi développin. Développin daɣen i lecɣal-agi akk, imecṭaḥanen, imeqqranen akk. Nutni ttaken azal i kullec, mačči am nekkni. Ttaken-as azal i kullec, mačči am nekkni. Nekkni neqqim kan akken i, f annect-nni ur qqimeɣ ara di jjeɣlin-nni kan zik. Xemmeɣ-tent tura, ǧeɛleḍ, lukan ad s-mpanturi s lpantur-agi n wuzzal, ad d-tiniḍ d uzzal. Wellah ar d takanzi. Ma mcebḥet akka i icebḥen ɣur-i. Ur ttban ara tejɣelt-nni. Ta ttwaliɣ theggaḍ-d les gants, Ḥemmic, i wacu? Ah, bien sûr. Uqbel akk ad nehḍer akk ɣef lecɣal-agi, d wigad-agi akk i d imezwura. Wigad-agi akk, les lunettes-agi de protection, la boîte à pharmacie ur tt-id-iwiɣ ara ass-agi, maɛlic. La boîte à pharmacie daɣen ilaq ad tili. Ayɣer? Lxaṭer i nxeddem, ad twaliḍ akka d tijɣelt akkagi, as-tiniḍ, mi nxeddem s dduzan iqeṭɛanen. Nxeddem iqeṭɛanen, t'as pas le droit à l'erreur. Ad yecceḍ, ad yawi lḥeqq-is. Après nxeddem s les gants-agi, ilaq lḥaǧa akk tamezwarut akk, ad weṣṣiɣ i wigad yebɣan ad xedmen lḥaǧa-agi, lḥaǧa akk tamezwarut akk, les gants, akk les lunettes protection, surtout daɣen ma tenǧerḍ akken ttafgent tqecrin-nni. Ar wallen. Iwɛer, ma tḥazeḍ tiṭ-im neɣ Rebbi mebɛid neɣ, akk la boîte à pharmacie ilaq ad tili teqreb toujours ar ɣur-m. Ar ɣur-k. Xaṭer-nni, tout le temps, tzemreḍ ad tḥazeḍ iman-im. Danger, d tidet. I les gants-nni, Ḥemmic, zeɛma ma tḥuzeḍ s lmus neɣ Ala, tesɛiḍ d acu? Wigad-agi presque spécial. Ayɣer même lmus deg-s normal, akka, ma yewwet akka lmus. Wehmeɣ, xaṭer nekk walaɣ-ten am akken yezmer. Ah, spécial, ata. Ttwaxdamen spécial i lḥaǧa-agi. Lḥaǧa-agi, bien. Sbumbi-t direct, ur igezzem ara, même ur igezzem ara. Nnwaḍer-agi daɣen iban qwant, ur ikeččem wacemma ɣur-sent. D acu nniḍen a Ḥemmic, ay adra? Allalen-agi daɣen i nessexdam akkagi. Bon, allalen n ṣṣeḥ i ccɣel-agi mazal ur d-lḥiqen ara. Mais rien n'empêche, wigad-agi daɣen i ttawin-d lḥeqq-nsen, tagelzimt. Tagelzimt n sisi, nǧar asɣar-agi irkelli. Juste xedmeɣ kan la forme n tejɣelt akkagi. Rrecba daɣen, nessenqas-as anga ilaq ad tesneqseḍ, ur tezmireḍ ara s tgelzimt, nessenqas-as s rrecba. Akk lemmus-agi daɣen. Lemmus-agi, par exemple, wagi, am lmus-agi, s yus i d-xedmeɣ axmuj-agi. Axjaber. Akka, d wigad-agi akk lemwas akk i ssexdameɣ i lecɣal-agi n tjeɣlin. Lecɣal-agi. Cukkeɣ a Ḥemmic, mi ara teqqimeḍ akkagi, tjeɣlin akk tḥemmleḍ ad teqqimeḍ weḥd-k? Ah, bien sûr. Ilaq lecɣal-agi akk, tẓuri, irkul ama les dessins akkagi, unuɣen. Ama d tamedyazt, ama d dessin, ama lecɣal-agi n sculpté, amdan ma yeqqim akka iman-is, yeḥwaǧ ilaq ad yeqqim iman-is. Ilaq ad tkunsuntriḍ, ilaq ad tkunsuntriḍ mliḥ, surtout lḥaǧa-agi, sculpté-agi n tjeɣlin-agi, ilaq ara ad déranger. Teḥwaǧ akunsuntri, teḥwaǧ. Yeḥwaǧ akunsuntri mliḥ, mi yecceḍ bnadem, xeddmeḍ s lmus. Mi iruḥ uqerruy-ik anda nniḍen, ad d-tafeḍ afus-ik, Bɛid ccer, d winna. Imi d-temmeslayeḍ akka ɣef tmedyazt, Ḥemmic, neẓra-k akka d amedyaz, d aḥeddad n wawal. Ay adra terriḍ tajmilt-agi i tjeɣlin-agi neɣ xaṭi? Yella yiwen usefru mecṭuḥ akkagi melmi kan i t-xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara ma tessawḍeɣ ad t-id-neṭqeɣ akken iwata lḥal. Ad t-id-tawiḍ tura? Asefru-agi qqareɣ-as Aɛegguj n usɣar, i s-qqareɣ. Nekk seg wid iḥemmlen asɣar, mačči seg wid t-iḥeqren. Di tesga giɣ-as leqrar, s-yes neǧreɣ-d allalen, tagi d tijɣelt i uɛemmar, wigad-agi d ifelwen. Mi ara qqimeɣ ɣer nnǧar, dagi d tallit nniḍen. Amzun heddreɣ d usɣar, netta d win i yi-d-ifehmen, senṭaqeɣ-d iqjemyar, slet d acu d-qqaren. Amdan ad yeqqim d amdan, isettu ansi s-d-yekka lxir. Iseg-s mi nurǧa aman, imudd-aɣ-d times axir, ini-as mazal ad k-id-ṭṭfen wussan, di lexla tectiqeḍ mejjir. Mazal ad k-id-ṭṭfen wussan, di lexla tectiqeḍ mejjir. Iceɣb-iken umaynut, yid-s yak iṣɛeb lhemm. Teǧǧam tiferkiwin-nwen i lmut, ur tetteẓẓum, ur tleqqmem, teddrem yir tameddurt, d iɣumman-nwen i tsettem. Teddrem yir tameddurt, d iɣumman-nwen i tsettem. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu, tanemmirt. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt aṭas, aṭas, a Ḥemmic, imi tqebleḍ tinubga-nni-inu. D acu-t wawal-ik n taggara? Awal-iw n taggara, am d-iniɣ tanemmirt imi kemmini ɣ-d-ɛerḍen ar tedwilt-agi Tamaziɣt Musawi, d ccɣel igerrzen, d ccɣel am d-iniɣ bon courage, ur ttayes ara, ur smuzgut ara, d ccɣel lɛali i txeddmeḍ mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, tesferḥeḍ timɣarin-nneɣ, tesferḥeḍ, tesneṭqeḍ-t-id irkel, uɣalent temɣarin ssnent YouTube, kecment ar YouTube, di ddra n Tmaziɣt Musawi. Iɣuḍen anida s-qqarent BRTV n Tmaziɣt Musawi. Profitiɣ di tedwilt-agi, ssawḍeɣ sslam-iw akk i yiɣriben-nneɣ, surtout wigad yellan di Marikan, di Fransa, Butmer Maǧid, Butmer Ḥmed daɣen, ur tettuɣ ara mmi-s xalti, Butmer Maǧid, lɛalem-nneɣ ameqqran. Tirbulat-ik tewjed. D'ailleurs, ikumandi-yi-d tirbulat. Tirbulat-ik tewjed, a Lmajid. Attan a Mass Butmer Maǧid, azul fell-ak, tettraǧu-k tirbulat. Ad s-nessaweḍ sslam d aḥmayan syagi si taddart-is dɣa. U ad sellmeɣ akk ɣef taddart Iwaquren, ɣef uxxam-nneɣ, ɣef warraw-iw, ɣef xwalti, ɣef xwali. U am iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, d ccɣel igerrzen ayen txeddmeḍ akka, ur ttsetḥi ara, kemmel, ur ttsetḥi ara. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Ḥemmic, ula d kečč igerrez wayen txeddmeḍ, nessaram-ak afud igerrzen. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, gmaḍ akin, gmaḍ akka, ur ɣ-ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal aqbayli, awal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.